Мон тӥлед верало, кышномурт со китайской вид-тардакан. Ноку но уд тодӥськы, ку куштоз, кудлань лыктоз. Удмурт стендап вордӥськиз. Нырысетӥ ӝытэ шаермылэн пӧртэм ёросъёсысьтыз пӧртэм арлыдо тямыс маскарчиос вуизы. Арбери кышкасько, быгато дыр. Малпанэ, мон малпасько маськыны Гаврил Гурвилов сярысь. Со барон Гавр вал. Двойникез мар-а шуод-а. Вань улонме маськисько, мынам аслам улонэ быдэс ук со комедия кадь можно дыр лэсьтыны сое, сниматьтыны. Арня вискын кызьы ке пуксьылӥ ӝытазе, маке со гожъяй, гожъяй, но тема со, оказывается, трос вылӥллям. Мазы ке, мазы ке отысь выбиратьыса, выбиратьыса гинэ ваёно луиз. Стендап ӵектос — Александр Бикузинлэн кемалась кылдэм малпанэз. Та егит воргорон кема дыр ӵоже удмурт проектъёсын ужа ни. Одӥгез соос пӧлысь — удмурт кыллы дышетӥсь открыткаос. Но таиз нырысетӥез, трос калыкез огазеясь проект. Кык гинэ курон ук, ӟуч маттэк но серем мед луоз. Но лыдӟем потэ вал, маин соос адямиос азе потозы. Но кык адями сяна ӧз келя укмысэз пӧлысь. И татын быдэсак со луоз али цензуратэк, контрольтэк. Сыӵе эрико микрофон зэмос, эрико микрофон луоз. Али мон Ижкаре квартира сниматьтӥсько, общагаын уг улӥськы, мар мон луо, что ли? Хотя пӧртэмез ӧвӧл, татын но тараканъёс вань. Мон учкытэк валасько ни, кудӥз соос пӧлысь ныл, а кудӥз пи. Эрико микрофонэз киязы кутэм маскарчиос туж пӧртэмесь вал. Трос ӧй вал пӧлазы гор-гор серекъятыны быгатӥсьёс. Соин учкисьёслэн кичабонъёссы ӧжытгес ик чузъяськизы. Валамон, соослэн ӝытсэс ортчытон осконъёссы бадӟымесьгес вал дыр. Мынам тани однокласснике пинал вайиз, ну, уже пинал вайиз, но. И нимаз со сое, кызьы малпаськоды? Джессика. Али Быгиын улэ Корепанова Джессика Александровна. Но удмурт стендап вордӥськиз шуыны луоз. Нырысетӥез эксперимент эскерон вылысь ортчиз. Нош люкаськем калыклэн лыдыз вераз: та пӧрма ӵектосъёс удмурт кыл чузъяськон интыос туж кулэ. Озьы бере, ӟечлыксэ гинэ будэтоно. Рядясезлэн, Александр Бикузинлэн верамезъя, визьмо интеллектуальный юмор дорозь будоно. Соин проект одно азьланьтӥськоз. Матысез серекъятӥсь пумиськон шуркынмонэ чакламын. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».